Ya, masih bersama sound system yang bocil-bocilan. Ya, para rombongannya ini di sana. Yang lagi main skaternya ini. Jangan lupa di-subscribe ya channel kita. Yang subscribe dapat subscriber balik dari saya. Oke, saya live streaming di YouTube karena saya malas buat konten-kontennya. Jadi, saya maunya joget. Namanya aja sound mini.